Mavyete basi bwerani fikani ndithu mkulu ndithu watenga nthawi osayankhula komabe ndithu panopa wabweranso ndimamva ndithu mayina achina chimwero banda. Anyway guys, thank you so much. Tione kuti lero wabwera ndi zotani mvyete. Big up Mavyete. Wena akazama kubusiseni timapanga running things in the firm Mavyete. We run things. You know, if silinga anthu ena kuti timadikira chakwerayi kapena kuti iboma kapena kuti winake wandale atiuze chopanga. Mavyete timapanga zathu. Sidikira chimwendo banda, sidikira chakwera, sidikira wina aliyense wambuma. We do for self. We do for self because we've been doing this for eons and eons. Ambiri no mwachangamuka pompano komanso kuchangamuka kwa kupusapusa. Mwachangamuka mwachimizimizi. Ndesi maonekera ngamba pati pompapa kuti no awa ano ochangamuka mwachimizi mopoira. Kwa iwona ngati kuti izo panga zizotani. Ineyo ndilibe nzanga amene kuti nakwana in town wa hip hop kuti ndi fani wa umatadei. Ineyo sindikudziwa munthu aliyense amene ali ndi ndalama amene amapanga subscribe kwa umatadei. Because munthu ali nzeru amadziwa kale kuti timazoba iti. Yara nsete pa ujini pathako iti. Tachimfine. Tokanda. Umachita kudziwiratu kuti iwe kamwana ka ujini kachimfine akakamamina akakamandhongo aka. Ndewo masi apo. Komano ndizosekesa kuona kuti aboma kuzera Niki Chakwera mwana wa president amaona ngati lero tofunikira. Mutipese. Akapeza ka umatadere kajaka panga proposal. Iko kajana ngasindi kokanda ka muntu kopanda kuti kenaka kovutika kamangotenga deal iliyonse. Kugwirira ntchito kwina aliyense. Ndikumayankhula nomutumu kana mosimba ano pa Facebook paja. Ayo wala kuti mawa ulukutani? Lukubwira. Mafala mango jambula. Mango jambulidwa ati to yeso kudziwa. Mafala lipe kujambula. Zonse mukupanga zikulikodidwa mafana kuziona muzazizo muno siku la vote. Ambirinu simunaphunzire za zomwe zinachitika ndi madelegate ngati simunaphunzire zomwe anapanga madelegate zija ndinu zisiru kwa madelegate amakuoneserani mmene amalawi alili. Amata kumabwera koma ndikuti mmawa amata kumabwera religiously misonkhano yako uvala makaka ako koma tsiku la vote na wina. Ndemo kamazona ngati kuti ine madolo. Kuma simba pa Facebook pa kuma yankhula za mbirimbiri nikumati panga brand ifeyo anthu amene tikupanga support amalawi kuti anthu amene tikugwira ntchito yeniyeni kuti yotamandika nkumasada magoba zisiru mukubusa nokha chifukwa wawa agwidwa na Niki Chakwera. Niki Chakwera akuti alintima equipment toma amapanga chani haya ndi Alex wa ujeni wa umatadeli amakhala kuti kuona zile zozo tema equipment kana sasa office kuti wene kucha. Sanga bwele kukuza chinense toipa MCP akujera kuti akujera wena ayiwala kuti awa china Chakwera after September ni no more game down. Ndipo winakasama kubusiseni ndipo winakasa kubusiseni kunena kuti MCP izawina kulibe zimene ndipo nimene zosatheka ndipo sizingatheki. Mwizo mukamakhamu kuziwa ziti ndipo kamabangazi mabangazi ya mwizo kuti matrake ndati wa umatadaire ndafuna kuti ndikuchite chipongwe ndikupanga chipongwe office yako ndikuidziwa komwe ine ndafuna kuti umanyamata kuti anthu wala sadzo kuti anthu amata kumaona kwasa kumasa nkomani ntumize nezi tuzi muona ujeni ujafana wa usiru chandu tintani kuda JB ni mwana wa usiru amene musalimbane naye akuchedesani ndiyo anthu asakudziwa kuti anthu amakhala akubwera amweni ali apa apatu tibaoche banji
ana amanya amene banya ndi ngwagenda amene kabati muti mchire chifamba amene ayi musapanga kuti magayi ana amene wa zisiru nde iweyo ngati umazona ngati kuti MCP winaso ukunama chifukwa ineyo ndimacheza ndi Amalawi yeniyeni ine ndimacheza ndi Amalawi yeniyeni ndipo Amalawi amachita kundiuza kunena kuti ayiwe sadandauleza amene wakuchoka ndi get out pack and go nde ino opposition game ndi yanu kale yabayanga pamozi tabuyana manja yasiyaniza kufuna kuzikuza Amalawi sakufunika sondari this nthawi ndiyo pulumusa Malawi sinthawi sayandale here. It's not about being president kuti ndizishaina, no, it's about being president kuti dapulumusa Malawi because Malawi akufa. Nena ni wewe 2025 years woni mankhula papa sisima kukondwelesa wewe oma tadaile wewe mapala ako sobati mbole ako sobati iwe ndi nikichakala wanu mapala ako sobati inesi ninga makale banopa umakuopa nyana upusa kuti kana kubana ni chipongwe mzibwera apa pa Facebook pa kumanya nkhanga ndinenzana umandidziwa ino mungakhala level yanga ino ana upusa na nsete ngati nuyo ana amanthungu muzilimbana ndine inu mdisaiza ngene koma kondichula ngati majeza timaziwana Molias ndemuuzane ungamakhala koko nditaika MCP katuku nda oma daily muuzane kuti mani anthu ala madzozo ndimtikupanga izi ziti mangokuyangana nani mangokuyangana ndimazisiwa kwambira likali koma napa afande auzi anthu andachidziwa kuti inu zisiru mukwesho ndi boma lopondekeza Malawi inu mkubali panga chani koma sawe kuboma kosi mukuvutikako kuti pale chomudani koma mukuluza ja mukuluza ulemu andi kukubwera kwa Malawi sazayiwala zomukupanga sazayiwala umampeza Malawi asi Malawi kuti yakuvutika ndi yeye amene ali JP inu ndandisiyeni ine siovutika ine simphawe kuti ndimakhala pasi pa bridge kama chomwe ndikupanga pazopa so sindikudziwa ine inoda tasipanganizani koma ngati matenga nthawi yanga simalekera nthawi yanga inuyo anthu kuti mukudya bwino ine anthu anga amene ndimatenga nthawi anthu kuti ovutika nende kamaona amene Malawi ili panopa kuti munthu wako America kungokhala ndi $350 wafika kale milionea ku Malawi 350 kwa Malawi ndi milionea $100 kwa Malawi ndi 300,000 ndiuze ndanganga na kwenda 300,000 pamwezi mukudziwa kuti ndamalawi angati amene amakhala inuyo Amalawi asikukhala siku lonse less than $1 a day 3,000 Amalawi kuti ione 3,000 ija imakhala kuti pa week $1 family yose pa week koma ndanthu angati amene akuli akukhala kumalawi below the poverty line okuti even 10,000 pamwezi sapezeka nayo ndiye anthu amene inu magezera anthu amene amakhala bwanji mwanza ize munthu kwamaji ati kumagona ati kumona ngati kuti aliyesa wakhazi anakuvutika kumalawi akuvutika kulululosa amwene magaye ndiye ine ndikalabwera papa makhala kuti ndimadabwa nani kuti kwini ineyo zomwe ndikukamba samaona samaona ana usamena kwenda uje matako pa mtunda ndalama sazi gamba libi okaso ni gamba ni ndalama okani gamba ni ndalama nisaba jaso ukeke jabansi jaso ni ndalama mundu kumango vala saba longo oneka kumamba kupasi peda kuponda be mtu pansi shati ngambika shati ndi mozi hawi wasakhala kuti ndiya kuti zanomo hayi niza ino mukuja mashati mukusintha mukupwisa ntendere ntulo nkati mkonono ndikumaya ngana anthu aja ngati kuti si anthu munthu wovutika si munthu ine apapa mpakana panopa ndili pa mavuto ndili pa mavuto fa cha post nake nake mabwalano nonse post manager Amalawi anaitenga kunena kuti ine ndani na Malawi yonse ayiwala kuti nkhani imeneyo inachoka patipo siku lomwe kuna famatse siku lomwe kuna mwalira matse best friend wanga ukambira ku secondary school mpana ku college mpana uyo ku ntchito anamwalira zina lake tamati Robert Kalanda tamwalira nabwera pa social media ndikupanga post picture yeye ndine ndili ku college
nzanga wamwalira makomenti amene mabwera pakulu akuti iwe chisiwe iyi ni nyengo ya uje ya mase tili mu nyengo ya mase nzako alibe ntchito yo ife kunoko tikulira mase iyo kulira nzako yeso ni ndani ine ndikakanike kumulira nzanga because nzanga sanali celebrity nekuti moyo wa munthu osatchuka si moyoyi nekuti moyo wa munthu ina osaziwika si moyoyi chinkala mundege muja temangoti anamwalira mundege muja ndani Achilima ayi mundege muja munamwalira anthu 9 andi osewa mioyo yawo ili iko just because munthu sotchuka just because munthu uyu si celebrity akamwalira sindiye kuti iyeyo ali less value ndizo zandiwawa chikala ndi maplanos pati anthu amene kwamba zidi kwamana kuchipisa chimali yake ameneyi basi tona kutuko na malali yonse ngati munasakasaka post imene ijayo pitani pansi pa post mukaone zinachika chanu pita so pansi pa post mukaone zinachika nemuziziwa anthu ambiri maoneka ni nzeru koma simuzochitika koma kuchokera simukudziwa. That's why it's easy kubwera pachula zinanga mwa easy because you don't know when kuchokera anthu amene amandiziwa ineyo personally sanamba ni nyoza bolo pa Facebook nditita ndoti sisili kundiziwa hayi we JB ni ndani kodi JB ino ni ndani ino ni ndani ndiko Malawi mhangali kuti moyo ofunikira ndi wa munthu otani otchuka no Malawi yali yese moyo wake ndofunikira Malawi aliyense moyo wake ndofunikira ndezi mazona ngati kuti inunokha ndi special inunokha ndamene muku kanchide kwene kuti tikutesa chakachiti ulibe zimenezo iwe yanga ndozona ngati uli better kuposa Malawi ena ndi Malawi mujasunga pange so business kuti ndikuti anthu amene usumbuwa nje kubwera ukubwera judgment ukubwera judgment anthu amene azisankhidwa anthu amene azikhala mipando ndi anthu amene akupanga zokomera Amalawi wonse sizakasa zokuti ine ndiolemera taone galimoti anthu azonena kuti zezo kuti kuza cha anthu azikonda munthu wina wake yemwe obwera ndi technology yake yothandiza onse Amalawi munthu amene obwera ndi nzeru yake yothandiza onse Amalawi munthu amene akupanga zinthu zake zoti Amalawi akupanga benefit amene yoyo ndi amene azikhala celebrity wathu amene yoyo ndi amene azitilamulira pati awa mabozawa ongofuna zinthu zawo yo ine akangati wambawa anthu ali tima zinthu zankhuli sikuzakhala sezinezo ku Malawi ndikukuuzani sikuzakhala se munthu omabera anthu osaukayi Malawi si munthu ombera iyayi chimondo banda iweyo nyumba 28 mine akuvutikiramo iweyo umaona bwanji kwamakhala mtima wako mamva bwanji kuti iweyo ndi wabwino bwino munthu ukugwira ndene kabuto salome mulya yambe kumaku ika muchitoko sikuzona ngati kuti ife anthu oyipa sukumva kuti kwa Malawi sukuona ayi koma ufuna kuti iweza kumvera chisoni gunshot them forget all of them all live them they forget shot man blood go road blood got that dead man yeah man sifuna so kuti ku Malawi kuzikhala anthu akuvutika kwa chaka mundu kandale iwe kunika ndani walo wa mchuto menemo wa vomela ndrama nene munthu amene amatani amapasidwa fake kunchito to munthu lusumaba munthu kunchito kanena kuti amene kulemba nchito kupasana 5 kwacha ngati sikuyifuna umasiya umanena kuti ayi koma ngati nchito chamwe itenga maivomera kuba kumene kujani mulandu chifukwa ngati inomola ngati ndrama ndiyo chepa munango ikana nchito ndiye mwenye akasama kupusiseni kulowa mboma kumabwasa ni maprex anthu chakulipidwa kuli ma benefit kuli ma allowance kuli ma pex okhalira MP kuli ma pex okhalira chilo mboma nyano chama lipidwa kuli ma pex okhalira president munthu amalipidwa chitake nditi izino ndiso kubaya kuli business taona ku Burkina Faso anthu kungokhala basi level of meditation yabwera ba high
sungapo sisi soma akudziwa kuti izi za uchisiru onse akugwirizana onse kugwirizana ndi pangeza Burkina Faso basa onse wa get out chili chonse chokomera ife amalawi ino ndi sumasangala basi tinonse muzinjiwa mine mayi mine makopina mayi ndokoma atu mukumupanga abuse simukumuyuza bwino mayi uja ndi okoma koma ngofunika kuti mayi kuja tizimva kukoma tonse limodzi pati kunyanja kuja kusazana kumene kuja kaya kuti kuzazana mundeke kuja kuzazana muti zichewa zokha mayi apo ndi akunja mukuzazana muti zichewa zokha anza tuta makondana anza tuta makondana tumalo mduwamba kwanga zipitikizi zawo zima Spanish zi Chinese zawo atengana Nigeria okha kuja kukuwa kuti mudziamba so ndako Nigeria koma chimalawi ino mani alichoka kale mundeke mucha Joseph tizisira tizibira ningari nani kwa kuti nana kuchama kuti mwiya sima kuja simako mamani inende kuzizo sima koma yogawana ikuja ku imakoma amlindi imakoma koma wana sasa kwa jakutema pati weso pati no semukuda mukuja usati kuti sima chokuchoka basimba nyumba simakoma mani share communal communal share ino sisi makusangasa ndikumaona ana akunjoya akusangala akuseka akuvina panja pati zima kusangasa ndikumangwamva ana kulira mavudu amune ana kumangolira day mwana ziko lyaso kumane masoko wawo sabati mwana kumazifusa ndi nabadira njine kuno ana akumva kuwawa atana watu ana akumva kuwawa kumalawi kuti make a heaven for the children make a heaven for the children let them know that the sky is the limit. Let them know that you children, you are powerful beyond measure. You can do anything. It is possible. Or in Malawi, whatever you want to be, any dream you have, as long as you work hard to it, you shall achieve it. Koma ziko lopanda ma opportunity. Inga kale mwana takala wa nzelu kudaka tobanga chombo chopita ku mwezi. Malawi is not designed for an outero because kulibe mauje ma institution nikapita ma systems omwana ikidwa kupanga harness scientific. Malawi has got so many talents and a lot of Malawi are scientists. In the school when ana chemistry no sema sewera ana physics so sema sewera zimafanya za ujeni zima architect zimafanya za ujeni technical drawing metal work woodwork amaka amajoka kwa secondary school kuma kugenshiro kujeni ubanga ma ujeni antu mabanga mabasi kumali kuja kumabanga okha mabasi wochirera zonse zokha okupanga okha kumbaye kunku koma mwana kumayi pilot you if amena kuvutika kuti ine sinika khulule or ndakha kuti I want to be a pilot sinika khulule nizakhala pilot because inkadziwa kuti sizingatheke zinezo sizingatheke. Do you know how much competition it is in Malawi? Competition yake jaudi yosada masewera even though the one of the best because of lack of infrastructures and lack of provisions and stuff and who amapanga kachituka musi and 4,000 afuna kati what are the odds kuti iweyo kapeza ulibe opportunity kumene they instead of creating opportunities making life easy for the Malawians making sure the Malawians have got the bare minimums at least food clothing and shelter kaye tentambeleka ndijani chakuja zovala ndipo khala amazi khaba bwino mpaka na pano Malawi wina akuchita kulepera kupeza nyumba even mu Nkolokosa akuchita kulepera kupeza nyumba even mu 18 area 18 antu anabokha nyumba izo anabokha nyumba masifi chakuti nyumba zijama silana kuti wakapeza nyumba housing mbala housing projects make more housing projects population ikukula sisi kama mkhaliazo mwezi town kuti kuliseni we have to be doing kama no nchito basi ile ndipite ku Dubai ndibiri ndiki manyumba hapa lichinde nditanya ubwela lendo osava manyazi ati na bwele kwanga ndikukhala kwa bwino ndiyatengera kunyumba kwanga osala lendo ajasa kuona so munjira kupita kunyumba kwako kuona sona bwanji okaji nyumba ya live vision zichani zindrama komano anthu waowa ndovutika ndipo ngalezo ngende ndopusa ayi amakambirana because mulibe pride zungu alindi pride ndi kwawo afaniko nje usiona kuti ndiyonse ndi basi kama bwelila kuja ukwabasa uli mazungu anthu anandrama
anthu wando chachachacha yetu koma chimalawi amene sichimva manyazi kuti chikubweresa mulendo kuchileka airport ngati pa Eugene bus depot ndege yobwereka dziko ndi dziko no ndege boma ndilo mweli ife sitisinta boma ndilo mweli ife sitisinta zimachende upusa uthako zeni zako uthako zeni ndinizisiru kumene singakunyengerera ndinizisiru nenya ndizikunyengerera ndizikati zikakunyengerera ndi anthu oyipa ana wasimukwambira chisoni vision mulibe Mungu ononga akuononga kusakaza ndikuzini luna baba anthu amene muli join limodzi na MCP muona limodzi panga intimidate nthani kutha muzizo palibe chosaka paziko pasi pano baba palibe ufumu wesatha kumadziwa zizo thani atha palibe kufunani instead of treading carefully and kumazo kuti ndisituluka bwino kuti amayi muli busy kutenga ndrama kutumiza matumbi ndi azinzake ku Jamaica ndrama kupasa umathanyula daily ndrama mukutenga mukupasa azimayi mukumanga manyumba 28 zimagamoti 100 chakuti zajani mundu mmozi ungakwele magamoti 100 chakuti pakamozi mundu mmozi amafunika magamoti anga pamana mafika no potani odi nyasa na sopano ene mokha pheki mangokenga nani because limakona kuti kweni sumakha basi kumalingalira anthu government ndi anthu opanda pride sino ma statesmen simukufuna kusiya dzina paziko la pasi pano use opportunity ya kuzilemeresa ndikupanga trade legacy yani don't trade your legacy with money because you can get the money but you have no legacy. But if you leave a legacy, money will follow you. Ndrama zimango kusatira. Anunu mai wala kuti Nelson Mandela batuluka ku prison anaibe ni bank account yomwe. Anaibe mpokhala pomwe. Nelson Mandela batuluka ku jeni ku prison chili chose amango pangiridwa opanda kwantamba nthumba. Chili chose kusekulira chose kwapa mugona uku muvala izi mudya izi tiyeni uku mukapanga izi panganizi kwenda ndege iyi tiyeni uku izi zili apa chili chose kupangiridwa no wantambala chuma ndi chimene chocho kamuzubanda pobwera kutoka kuje kugana bwera ku Malawi sana bwendi suitcase sana bwendi briefcase chili chose anthu amampangira pati nde maiwala kuti nuyo chuma ndi anthu maiwala kupanga invest mwa anthu maona ngati kuti ndrama ndi pepa ili nthumba yola kuti munthu opanda anthu ndrama palibe. Man made money. Money don't make a man. Wapanga ndrama zindani munthu. Ndrama sisi panga munthu. Munthu na wapanga ndrama. Ndeyo ngati vali yoko ili pa ndrama kusiyana ndi anthu. Sio olemera. Because chuma ndi anthu. Ina anu ndi anthu ovutika kwambiri. Chifukwa anthu samakupangira nika anthu. Yetu. Ina ndi anthu ovutika because anthu samakupangira nika anthu. Chifukwa inu anthu simunapangire kanthu. Ine ndi madziwa anthu kuti alibe ndrama yomwe ku banki. Koma kuti waone uzo sanga ndolemera. Kuona chili chose anthu apangira. Birthday party ya wakuti wakuti jabanji. Ina ni nyatu amwene koma birthday party manager, koma birthday party anampangira nda. Umaziyalira red carpet weka. Umaziyalira red carpet weka. Ndipo ukamwalira umakazigwirira weka. Without people we are nothing. Obandano. We are nothing. The best gift God ever gave a man was people. Mhasa yali kuyo mwa mulungana divasa ifeba ziko basi panopa. Ndi anthu. Anthu namabanga chila chili chose basi pano kuti chikalira.
anthu amene anapanga zonsezi kupanga mazionazi anapanga ndi anthu ena, ife longonjoya nayo. Ndiye mukasogoza ndalama, you are missing the point. You are missing the point. So if them aviator, we don't go for the money. We go for the people them. Because them aviator love them people them. Especially them black people. We love them. Malawians, I love them. Because I know that is the real wealth. That's the real riches. People. Selassie. Like, share, Malawian cameras, right.